Tere õhtust, käes on esmaspäev, 16. oktoober, te vaatate Tallinna uudiseid. Üle linna läheb jalakasurma tõttu raiesse 100 jalakapuud. Kui me kiiresti maha need haiged puud võtame ja anname putukatele ja anna võimalust nii-öelda toituda nende haigete puude peal, siis aeglustub see nii-öelda haiguse levik. Hippodroomi kvartali arendus toob kaasa ka ümberkaudsete tänavate uuendamise. Paldiski maanta ristmik siis Mooni tänavast alates, kuni siis Endla ristmikuni läheb täielikult ehitamisele. Täna alustati jalaka surmaga nakatunud puude raiet Kadriorus. Üle linna läheb raiesse cirka 100 jalakat. See on esimene samm pidurdamaks haiguse edasist levikut pealinnas. Juba viimased 10 aastat on Tallinn seisnud silmitsi linnahaljastusest 5% moodustavaid jalakaid ohustava jalakasurmaga. Linna kokkukutsutud ekspertkomisjon otsustas, et vaja on alustada nakatunud puude kaardistamisest ning tänaseks on ka tehtud otsus, milliseid puid enam päästa ei anna. See on küll raske otsus, keegi ei soovi seda tegelikult teha, aga see on, tuleb välja, et üks ainuõigematest, et tegelikult päästa nii palju jalakaid linnas kui vähegi võimalik. See on ikkagi iga puu puhul me oleme kaalunud võimalust, aga paraku ka teadlaste arvates meil ei ole teist varianti, et säilitada meil ka liigirikkusena val jalakaid üldse linnas. Kadrioru pargis läheb raiesse 29 jalakat, üle linna kokku 100. Paraku on jalakasurm kliima soojenemisest tingitud globaalne probleem, mida soojemad on siinsed suved, seda enam haigus levib. Levib putukatega, on sellised jalakamaltsa üraskid erinevat liiki ja nemad siis istutavad selle haiguse puuvõrasse ja puu hakkab siis võitlema selle haiguse vastu ja võitlemine käib niimoodi, et ta tekitab siis oma juhtkudedesse kemikaale ja tegelikult siis need kemikaalid blokeerivad juhtkudedes vedelike liikumise ja puu põhimõtteliselt tapab ise ennast ära. Haigus ohustab eelkõige üle 40-aastaseid puid ning selle tunnuseks on ladvast kuivama hakkavad lehed. Oksa lõigates on näha lõike kohas lillakas ring. On spekuleeritud, et ehk oleks juba varem reageerides suudetud rohkem puid päästa. Enda abilinnapea Vladimir Svet kinnitab, et tegutsetud on lähtudes ekspertide nõuannetest ning praegu on puude raiumine vältimatu. See kahju ei ole ainult ka nagu puude kadumise mõttes, see kahju on ka loodusliku mitmekesisuse seisukohalt, see kahju on mõistagi ka rahaline. Ent ma arvan, et olulisem on see, et me suudame päästa need puud, mida veel päästa annab. Jalakad on plaanis asendada, kuid mis liiki puudega ei ole veel otsustatud. Täna tähistatakse üle Euroopalist südame taas käivitamise päeva, et juhtida tähelepanu sellele, kui oluline on südame äksurma korral alustada elustamist. Paraku tehakse seda vaid ühel juhul kolmest. Tallinna kiirabi korraldas täna Vabaduse väljakul aktsiooni, et meelde tuletada, kui oluline on taolistel juhtudel esmaabi anda. Euroopas sureb südame äksurma igal aastal umbes 300 000 ja Eestis ligikaudu 700 inimest ning seda kellegi juuresolekul ehk esmase südameseiskuse tõttu. Keskmiselt vaid ühel juhul kolmest alustavad juuresolijad elustamisega enne kiirabi saabumist. 2022 me taas elustasime 260 korda, ehk siis 260 sellist väljakutset on Tallinna kiirabi teeninduspiirkonnas aastas. 48% juhtumitest, kus kiirabi reageeris kliinilisele surmale, anti koha peal abi. Et me tahaks, et see protsent tegelikult oleks suurem. Mitmetes Põhjamaa riikides elustatakse hädasolijat enne kiirabi saabumist aga 80% juhtudest. Seega Eestis arenguruumi veel jagub. Täna innustas Tallinna kiirabi Vabaduse väljakul inimesi esmaabi andma ning kohapeal jagati ka elustamisvõtteid. Kas teie oskate esmaabi anda? Ma usun, et pisut oskan. Ma olen käinud koolitusel. Ma olen ka selle plastmassist mannekeini peal harjutanud. Näiteks südame seiskumise puhul oskaksite anda esmaabi? No, arvan küll, jah. Mis siis need põhiasjad on, mida tuleb kohe esmalt teha? No südame massaaži kõigepealt ikkagi. Ehk siis see südame massaaž on siis esimene asi, mida sellisel juhul? Loomulikult, kui inimene enam ei hinga, on kliinilises survas, siis kuni kiirabi tulekuni peab tegema massaaži. Iga üks inimene, kes Eestis elab, ma arvan, peab oskama elustamist, sest me räägime oma
lähedaste, oma kolleegide abistamisest, juhul kui nad on näiteks raskes olukorras ja nendel tekis veringi seiskus. Igal ühel inimesel peab see oskus olema. Ja me oleme esimesed inimesed, kes tulevad sellele inimesele appi enne seda, kui tuleb kiirabi. Me kõik peaksime ja võiksime osata elustada, sest me kunagi ei tea, millal meil seda vaja läheb. Kui enne kiirabi tulekut elustamisvõtteid ei rakendata, on südame äksurma korral ellujäämise võimalus väiksem kui 10%. Hippodroomi äri- ja elukvartali ehitus endisele hobuste traavivõistluse alale Paldiski maante ääres saab alata siis, kui kokku on lepitud ümberkaudsete tänavate uuendamises. Muuhulgas luuakse arenduse käigus täiesti uus hippodroomi tänav ning laiendatakse Merimetsa tänavat. Hippodroomi kvartalisse, mille ehitamise algus pole mägede taga, on planeeritud kaasaegsed korterid, ärijooned, kaubandus- ja vabaaja pinnad. Eki arendusjuht Karl Ader kinnitab, et nende töö on hippodroomi alale ärilinnaku rajamine. Ärilinnaku osas on plaanitud ehitada 4 ärihoonet. Need on omavahel siis maaluse osaga seotud. Maa peal on erinevad siis ärihoone tüübid. Hippodroom on olnud omamoodi maamärk. Paari aasta pärast käib siin minu selja taga hoogne kinnisvara arendus. Enne kui asutakse ärijooneid püstitama, tuleb ehitada valmis taristu ja kommunikatsioonid ning korrastada amortiseerunud tänavavõrk. Paldiski maantee ja Mustamäe ristmik on ajale jalgu jäänud. Liiklus peab seal muutuma sujuvamaks. Ümberehitus saab teoks linna ja arendaja koostöös. Uuendatakse uus asfalt sinna, põhimõtteliselt siis Paldiski maantee ristmik, siis Mooni tänavast alates, kuni siis Endla ristmikuni läheb täielikult ehitamisele. Siia rajatakse uued kõnniteed, jalgarattateed, korrastakse haljastus, lisahaljastust lisatakse hippodroomi bussipeatuse ja lille bussipeatuse vahele. Ümberehitustööd võivad kaasa tuua Paldiski maantel ebameeldivusi liiklejatele. Täna võrgustik linnakeskkond ka sademe vee osas vajab uuendamist, siis selle tulemuse saame kvaliteetse linnakeskkonna. Arendaja loodab linnalt tänavate ümberehituseks vajaliku loa kätte saada kuu jooksul pärast planeeringu avalikustamist. Siis tuleb alles teetööde osas hange teha. Ja eriti, mis puudutab Paldiski maante ristmiku ala, siis ristmiku ala on ühine hange meil Tallinna linnaga. Kolmapäeva õhtul kell 17.30 oodatakse kõiki piirkonna elanike Kristiine linna osavalitsuse saali projekti tutvustamisele aadressil Metallitena 5. Tallinna linna ja osaühing BCA Center läbirääkimiste tulemusena muutuvad 5 kooli halduslepingute tingimused linnale soodsamaks. Ning lepinguperioodi vältel hoiab linn kokku ligi 17,6 miljonit eurot. Nädalavahetusel kogunes rohelise pealinna rahvakogu, et arutada, kuidas saaks Tallinnat rohelisemaks ja jalakäija sõbralikumaks muuta. Rahvakogu esitab oma ettepanekud linnavalitsusele novembri alguses. Protoavastuskeskus oli sel nädalavahetusel roheteemalistest aruteludest pungil, sest rohepealinna rahvakogu kogunes teist korda. Juhu valimiga valitud Tallinna elanike poolt valmivad 4. novembriks ettepanekud, kuidas siduda Tallinna linnaruum ja roheline loodus. Kliimamuutused on seotud väga palju ka linnaruumi planeerimisega, nii hoonete planeerimisega kui rohealade planeerimisega ja ei ole ühtegi otsust ruumis, millel ei oleks oma mõju ja ka seost kliimamuutustega. Inimesed on tulnud erinevate küsimustega. Nad on rõõmsad, et linn neid on kutsunud oma arvamust avaldama. Ja eks need küsimus oli erinevad teemadel, et mis sa vajasid siis selgitamist. No, nii autodi liikumise kohta, liikuvuse kohta, eks meil on siin tänavaruumiga piisavalt üles kaevatud viimasel ajal. Küll, aga me täiesti fokuseerime nüüd sellel, et me räägime edasi linna rohelusest. Esimesel nädalavahetusel kuulati eri valdkondade spetsialiste ja eksperte. Teisel kogunemisel algasid rühmaarutelud ja ideedekorja ning pühapäeval valmisid ka esmased ettepanekud, mis esitatakse Tallinna linnale. Osalejate seas tekitas enim arutelu autokesksus, aga ka mitmekesise looduse ja taimestiku olemasolu. Minu arust Tallinn on väga autokeskne linn, et kõik see, et pargitakse kõnniteedel. Ma ei tohiks karta autolla jäämist kõnnitee peal. And what we heard about the pollinator and about bees and about biodiversity, I think this is really important and to enable nature to come back to town. Minu arust on see väga tore, et kaasutakse niimoodi linnakodanike ja siis saavadki konkreetselt siis linna juhtidega rääkida, neid küsimisi küsida
ja siis teha oma ettepanekud, et kuidas linnaruumis mõjutada. Juba kolmandat korda algas uudissõnade korje sõnaus. Selle aastal otsitakse koostöös rohelise pealinnaga uudseid vasteid ka vahel keerulistele keskkonnateemalistele mõistetele. Juba täna keskööl tulid sõnaosele esimesed uudissõnad, sest nüüd saab neid internetis sisestada. Kui 2010 esitati umbes 2000 sõna, 2020 esitati 4000 sõna, siis seekord juba esimestel tundidel on sadu sõnu laekunud, nii et inimeste huvi on väga suur. Näiteks ligi null energia hoone on üks sõna, millele on juba tulnud paar väga põnevat vastet, ma kirjutasin endale välja, on mahemaja, nullik või nullu. Täna otsitakse suupäraseid vasteid roheteemal. Näiteks võiks pakkuda parema sõna ligi null energia hoone asemele. Rohepööre ja rohetemaatika üldisemalt on teemaks seetõttu, et eestvedajate sekka on tulnud ka roheline pealinn Tallinn. Sõnause kodulehel on mõned sõnad, millele võib pakkuda paremaid vasteid. Näiteks kliimaneutraalsus ja ressursitõhusus. No, siin on hea nõks mõelda selle peale, et millised meie oma sõnad on. Näiteks on nad sellised, et nende alguses ei ole GPT, vaid ikkagi KPT. Seda tuleks jälgida. Ja siis ka noh, meie oma sõnades ei ole sellised võõrtähti nagu kaksis V või ša või muud sellised. Sõnause kaudu on tulnud eesti keelde näiteks taristu. Uudissõnu saab esitada 30. novembrini. Tulemused tehakse teatavaks 8. detsembril, mil on keelemees Johannes Aaviku sünniaastapäev. Kolmapäeva õhtul vallutavad Solarise Apollo kino mäefilmid. Banff mäefilmide festival, mis toimub Eestis juba teist korda, viib vaataja mägedesse matkama, jooksma, ronima. Õhtu jooksul saab näha 7 filmi. Maailma menukaim ja suurim mäeteemaliste filmide ränd festival Banff on küllaltki ainulaadne. Filmiprogrammis on vaid linateosed, mis on seotud mägede ning sealse elustiiliga. Eestis toimub festival juba teist aastat. Ta kombineerib omavahel siis mäekultuurifilmid, seiklusliku eluviisi, spordi, looduse, keskkonna. Kuigi Eestis ei ole selliseid mägesid, nagu on, ma ei tea, Prantsusmaal või Kanadas, siis tegelikult see kogukond, keda sellised filmid ja ütleme kõik mäega seonduv huvitab, on väga suur. Et siin on kõik, ongi mägironijad, jooksjad, matkajad, kõik, kes tahavad looduses nagu aega veeta ja anda inspiratsiooni ka ütleme noorematele vaatajatele, kes võib-olla jooksuvõistlusele kohe ei vahennast kirja, aga näiteks sellel teemal filme vaatama tulevad nagu hea meelega. Kolmapäeva õhtul saab Solarises järjest näha 7 filmi. Kõige pikem kestab 46 minutit, lühemad vaid 5. Žanri poolest on siin nii dokumentaale kui ka seiklust. Tänavune kõige pikem film Kanada dokumentaal Mägedesse ja tagasi räägib liigutava ja emotsionaalse loo laviiniga silmitsi seisnud inimeste kogemustest. Meile kõige lähema sündmuspaigaga linateos on filmitud Rootsis. Banff festival leiab aset Tallinnas kolmapäeval kell 19 Apollo kinos Solaris ja neljapäeval kell 19.30 Tartus Elektriteatris. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoos lubab lähipäevil lausa lörtsi. Vaatame üle, mis ilma Tallinnas oodata on. Ööl vastu teisipäeva on muutliku pilvisusega ilm. Sajab hoovihma, sekka tuleb ka lörtsi. Sooja on maksimaalselt 5 kraadi. Teisipäeva päeval on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhusooja on 7-9 kraadi. Kolmapäeva öösel on pilves ilm. Võib sadada vihma ja lörtsi. Sooja tuleb 3-5 kraadi. Kolmapäeva päeval on pilves selgimistega ilm. Hommikupoolikul sajab hoovihma ja soojakraade on 5-7. Neljapäeva öösel on pilves selgimistega ilm, sajab ka lörtsi. Õhutemperatuur langeb 0 kraadi lähedale. Neljapäeva päeval on pilves selgimistega ilm ja võib ka lörtsi sadada. Puhub kirde tuul puhanguti 15 meetrit sekundis ning õhusooja tuleb 2-4 kraadi. Tänaseks ongi kõik. Kõiki meie lugusid saab järele vaadata kodulehel pealinn.ee. Kohtume taas homme õhtul kell 18.15. Ilusat õhtut!